Nis támuid chun ceach beag ealaíonn a dhéanamh leat, agus is flasc na nula go bheith a dhéanamh againn don ceann seo. Nis, tá sé anéasca é seo a dhéanamh sáile. Níl wet ach crochadán cótaí agus roiint rudí eile heispána mé ribanis. Ach freisin is brontanas álan é seo do chuine bis a chláán, beidir mamón dedó nó duine be mar sin. Tá sé gcónaí níos deise rud ála tá lámh déanta ná rud atá cenathe. Agus is rud anéasca, ansimplí ach anzas é seo go bhfuil tá tuairt do chuine be. Mar sin, siad rudí a crochan, sais rudí a crochan túair na dóirse sáile nó taobh an doras tosig nó áta be mar sin. Cé tá bhain? Scissor láidir, scissor má atá tastal agus I gcúnaí caite bheith ancuirmach tú gúsáid scissor go háirtha cín seo mar go sé gearra fabric, má tá ceann agat go speisialta fabric feicte sin go má. Crochadán cótaí agus sean éadaí nó sean fabric difriúla bheocht timpealantí ní gá éonad a cheannach ó seo, sean curtsaí léinsa, seo é mar cheann léine, rud a bé tá agat somála a bheochtú an úsáid a gcóir an flasc. Rudaí a bheocht nula gúil, beidir dahanna dearag, rudaí beaga tá gliscarnach, éonrad mar sin. Agus chomála sin bheocht píosa beag tinsel úsáideach comá, go meochtú an a chur das flasc ag a deire. Mar sin, an chéad a tala duine bhagam ná, go gatha me curcail a dhéanamh as a grochadán seo. Beidir bhfuil cúna tastal wait chun é seo dhéanamh mar bíonn sé sách dechar é a bhrú amach, an crochadán a bhrú amach. Má tá sé gár de churcail is lór é sin, í gá go mé sé furfa, ach breann sé sin sorcasúla curcail, agus tá me chun píosa beag fabric a dhearra, beidir go beoch me an ceann seo, ceann ildata, gearra me píosa as le chur a grochadán. Agus níl duine agam an sin, héist mé dhearra ná gúna nó a cheangailt a grochadán. Bí ancuirmach sa scissor, bíonn siad géir go háirtha cín I dhearan fabric. Agus chomála sin, tá tú géire go méid sé thart leatraig nó beidir 50 cm rad, ní gá go méid sé furfa ach go mbeoch sé sách fada go mbeochtú an é cheangailt timpeall a grochadán. Nis tá mit seo, tásúnta big a mar, agus ceangail más féile dhéana go dúbalta bheoch sé sin go má mar gan inan sé na fabric rúnaí beag níos tuimhe agus breann sé sin níos fearr mar a tháinig an gceann a bhí déanta agam níos luatha. Nis sin ché chuid, beidir gur mé ceann mar seo, ceann das nula gúil, píosaí bhí geartha agam níos tuisce, ceangail mé sin agus mar a dúirt mé bheoh sé go deas rudí mar seo, bhí mé caint faoi bhosca carnachta nó bhosca bhítá chuirteach sa teach altanis. Bheoh sé go deas rud mar seo dhéanamh mar go mbíonn rudí lámh déanta bhád níos deise agus bheoh na daoine ansásta rud mar sin áil. Mar go dógann sé am chuna dhéanamh agus iirecht chomá, agus rud a bhí mar sin bíonn súntas níos mú a buint leis. Dar nói, ceangail mé ceann deas dearag seo. Gur mé ribín beag sa cheann seo mar go mbeidh sé níos tuimhe ríist nó sníam dúbalta, sin go deasanis. Agus leanan tuairt beidir gur méid píosa beag de fabric atá ag gliscanach seo. Chomá, just go mbeadh sé beagánaí níos nula gúil, agus a ríist ní gá go mbeidh sé furfa ach bhála go mbeidh an fabric chus tuimh is gur féidir leat a dros go mbeidh an crochadán clúdathe I leog. Nis leanan tuairt mar sin, ag chur na fabricí éagsúla an grochadán. Agus nuair hagann tú dro an deire, is féidir leat rúnaí beag tinsel a chur freisin, agus rud eile bheoch a deas beidir má tá sean síolse agat sáile, síolse nulog a oibrín ar chainre. Déiteach tú na síolse a chur timpeall an fabric a leog ag a deire agus é a lásan. Na bheoch sin go deas crochta an doras tosig sáile, nó dar nóid déta é thuirta chuinar be, agus rud álan é sin na duine.